Arkanor ful bagizar Rohingya bulbuli, hono kiyóre sai. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Omo, giya uncle, añí program ot accílam de tolla buli ore onore hotár juab di no fari de. Onor zeduggún RSO r mazé fous ókkol asé, ze fuainnúne nizor maa bafor bodola, koumor bodola, beggúnor bodola loibolla buli ore partir mazé dhúkiye, partire, partittú training loiye. One 1000 evidence loiyore aito hon, tarfore no matibo, kiyólla no matibo de? Híinore fuainnúnore engori ore raikké de. Buzí faijjón na? Toi iín hono tuhumot no. Iín beggúne fuainnúne zane. Fuainnúnor monor hotáre añí share goijjí de onorar sámne. Buijjón né? Ítara zanonor foróddo ítara no hoibo, hotá yián hoi no fare de, tarare engori gordan asé bidijje. Noile mari felaibo. Kiyólla endilla ohor ohor ere kemfor mazé mari felaiye de, ok hotá hoide ítara mari felaiye. Kiyólla iín hakikotor uore añí ere kemfot zai de tolla buli añí zani de. One tákon de Saudi Arob, buijjón né? Aijja 2018-17 óite dóri ore Arkanor zominottú koum ókkol aiccé de, one ki Saudi Arob ottú zaiyore zun kemfor mazé, muhaimor mazé ehón gúm zar, ítarar hálot ore dekkón no one. One sóbi, video mazé zendilla dekkón, endilla dekón diya. Ba onor attiyo sozone onorare call gorí zendilla hoiye dur dekkón diya. Añí inore practically zaga inor mazé dekí aiccí, keén goródde yián. Ítarar gordan asé bidijje. E feçuwa ipa hodite madari cud. Ítar moto jasus, ítar moto bodmac, ítar moto suila gunda koumor bútore nai. Koumore aijja eddúr tolat logiye de, íte logiye de. Íte ar, íte ar zonor dalal ódo de. Íte Mogor dalal aiccé íte. Íte yaba tabletor bunda bunda yaba tabletor añçaiye de íte. Buijjón né? Iín iti, iín onottú document añí tiyai de, añár loi hotá hoito hon nai tare, face to face aito hon nai tare añár loi ore. Fura duniyai dekók yián hotá yián. Tara e fosno goijjum, ítara juab dito hon, íte fosno goribo de yián juab añí diyum añí. Buijjón né, uncle? Añár hotá buzí loi faijjón né? Iínor evidence añí. Ei to bodmacor evidence, evidence añí. Cúdu íte ekzon nai, dinna uggwá manúicore uggwá training dedde ere uggwá second mastor kiyólla bair gorí diye íte? Ítar hon odhikar gán accíl íte bair gorí dibolla? Íte hon ere partir mazé? Íte to íte foronor zomanat íte dalal accíl. Foronor zomanat íte dalal. Aijja fuaindor koumor sámne di hotá hoi no fare de madari cud ítar harone. E aippa feçuwa aippa hode itiya. Noile hotá hoi aito hon noile. Noile mastor aibore hoi aito hon one hotá iín. Noile tar, noile mastor aibore hoi aito hon, noile tare hoi aito hon hotá iín, zodi no dóile. Íte Indiyar rol loi foijjonto dahá goijjé íte. Indiyar rol loi ere communication accíl. Zeduggún kemfor mazé manúic mara giyé, iínor mazé íte involve asé. Iín tuhumot no. Tuhumot ke diya foitto, koum loi ere aró batpari beimani gorí der bútore no. Sóiyi ziyán asé yiánore tulí dóriyum, sámne iínor action loi zaibolla buli zeddúr kuwot loi ere haz gorá fore, eddúr kuwot loi ere haz goijjum, incállah. Party íba ítar babor dina party no. Party íba, íba yaba tablet bebsa goríbolla buli party íba open goijjé de no. Party íba bena goijjé de koumor mozlum ókkolore basaibolla, koumor azadire aní dibolla. Maa boinore rape zena goijjé de, inor bodola loibolla nille party íba bena goijjé de. Aijja party íbar uore toi uore uçíyore duniyar dhoilla boilla bebsa ókkol gorédde. Ítar birudde hono hotá hoiyé, íte aste gorí manúic unore bair gorí diyé. Hattú icára loiyé, mastor íbattú icára loiyóre íte goijjé in beggín. Bebsa inottú bair ówa foribó, noile tare, tar fous ókkole zun asó bái ain, guli maro ítare. Ítare guli maro. Ítar dikká háiwan jasus koumor bútore dorhar nái. Ítare guli mari mari ore maro madari cutore. Bái ain tuáñra yíanor action lo. Zará partir mazé hákikotor uore koumor haz goríbolla buli óiyore nizor hástire partir zukore, partir bútore zuk fugore hábaiyore ze báiyainún Arkanor zobinot zaibolla buli óiyore training ógai rakká lor. Nizor maa bafor siyara no saiyóre. Onoráttu zodi Arkanor zobinor mazé hámaká lorai goittó mone hoó dóile, maa boinor ijjotor bodola, beizzot goijjé de inor bodola zodi loito mone hoó dóile, e feçuwa ippa zita asé, ítare guli goró, ere direct sorasori tuáñra. Allar kosom. Party, party no, Borma Arkan hoó de yián 50 percent ki ói zaibo, azad ói zaibo. Ita haiwan, ita jasus, ita bodmash. Tui hon wajá loiyóre kiyólla koumoré bair goijjós? Tor bafor dina party de, tiañ kuti kuti tiañ hamai de, partyre use gorí tor bafor dina, tor maar dina hoçé ki accíl de né? Hók accíl, giya accíl, zaga sompot besiyóre eçé aní dil de tore? Eé? Tottú ki accíl de añí no zani? Ki harone tui manúicoré bair gorí dor? Tui hon beça? Jasus beça tui, madari cót. Miça miça hotá hoi hoi, miça miça hotá, masab ze óize, noóize hoi hoi re, koumoré dóngcor fotót logiyó de. Masum fuaindóre tui galali gorí gorí ore, aijja domai raikkó de eçé. Kiyólla biyadobi goródde, gundai kiyólla goródde? Ei, tui aibbaré hoóidde, tui feçu aibbaré hoóidde hotá iín. Tui jasus de, tui jasus. Tui yaba tablet bebsayi. Partyr lokob di diyóre. Party iba, beci ijjotta party iba, powerful party. Ibar aijja moima party banaiyós tuáñra. Hijrar party banaiyós aijja tuáñra. Noóile tui party ibattú reject lobi, noóile tore beizzoti gorí ore party ibattú bair goríyum. Zendilla gorí tui manúicor ókkolore beizzoti goijjós. Bodmaci goittó zaga no fodde? Eé? Kiyólla bodmaci goródde? Hon wajá loiyóre tui manúicoré ki goijjós, ettú bair goijjós? Hattú order loiyós tui? Bair goríbar cómot mazé biyadob beça. Tui hon? Koumor dalal beça tui. E mole aippa, feçu aippa, tore hoóidde hotá iín, hotá iín fún beça biyadob, bodmac.